It's teacher Tanya once again, your best English teacher. All right, you guys with me today, EP 55. I'm going to feed you guys an English lesson today. And it's all about the pronunciation, okay? I'm going to teach you guys how to pronounce the words that we usually mispronounce, okay? วันนี้นะคะอยู่กับทีเชอร์ธัญญานะคะทีเชอร์จะมาสอนคำที่เรามักจะออกเสียงผิดเนาะแบบชินๆเนาะนะคะวันนี้มี6 คำแรกเลยเดี๋ยวก่อนอื่นถ้าทีเชอร์ทำเครื่องหมายนี้แสดงว่าเป็นคำที่ออกเสียงผิดเนาะนะคะคำแรกเลย is a cafe is actually my favorite cafe I go there every day yeah Amazon it's wrong actually we pronounce Amazon oh I just want to get some drink at Amazon cafe Can I have one Amazon? Number 2 นะคะเกาะ Iceland. No, it's not right. Actually, we pronounce Iceland. ออกเสียงเหมือนไม่มี S เลยค่ะwell, I just want to take a trip to Chang Island. I just want to take a trip to Chang Island. Okay. Number 3 คำที่ 3 ค่ะผักVegetable. No, it's wrong. Vegetable อย่างเงี้ย 3 เสียงนะคะ Vegetable, okay? Well, some kids don't like to eat vegetables. Some kids don't like to eat vegetables, right? Are you one of those? Number 4, ขนมหวานค่ะ Dessert. No, it's not right. We actually pronounce dessert. 2 เสียงเองค่ะ dessert. Okay. Well, I love to eat Thai desserts. I love to eat Thai desserts, especially boloi. It's my favorite. คำที่ 5 นะคะใบเสร็จนะ receipt No, it's wrong. Actually, we pronounce receipt. ออกเสียงเหมือนไม่มีตัว P ไม่เอาตัว P เอาแต่แค่ตัว T พอ receipt. Excuse me, can I have a receipt, please? Can I have a receipt, please? And the last one คำสุดท้ายค่ะเป็นซอสสีขาวๆที่เราชอบทานนะ mayonnaise No, actually we say mayonnaise.